minus kartu. Kartu apa itu? Siapa? Udah cantik kudasnya belum? Oh, catatan. Ada headsetnya. Headset. Terus akan melakukan Pakai cara bentuk biasanya. Mas, kartunya kasih aja. oke kartu 1.
pausnya mbak, Hmm? yang garis 2 itu pencet. Dipencet. Iya, garis 2. Ya. Masukannya sini sudah ada. Itu jangan dicopot lagi. Power, power. And series Masuk belum batunya? kartu masuk.